Видза оланныд! Эфирын «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. И талун миян студияын, нӧшта кӧсъя тіянлы висьтавны, мый миян экран вылын эм QR-код, кодӧс ті верманныд сканируйтны, и тайӧ скан пырыс пырны «Юрганлӧн» листбок вылӧ, медым ыстыны миянлы юалӧмъястӧ. Нӧшта сэні эм телефон номер, WhatsApp, ті верманныд WhatsApp пыр миянлы сідзжӧ мӧдӧдны ассьыныд юалӧмъястӧ да комментарийястӧ. Ну а талунъя гӧсть, тӧдмӧда тіянӧс, Алексей Иванович Габов, «Агрокомплекс» акционернӧй котырлӧн генеральнӧй директор. Бур лун. Видза оланныд. Рад аддзыны миян студияын, кутам сёрнитны видз-му йылысь, честнӧя кӧ шуны да, эг тӧд, мый эм сы ыжда ом, но тӧдыш, дерт, но эг тӧд, мыйӧн эськӧ занимайтчӧ тіян «Агрокомплексыд», а вӧлӧмкӧ тайӧ государственнӧй структура, да, акционер котыр. Да, да. Да, и мый ради сійӧ вӧлі вӧчӧма? Ну, ті тӧданныд, мый, во-первых, наверно, коді пырӧ сэтчӧ. И сійӧ гӧгӧрвоана лоас, мый ради. Мый ради, да. Ну, давай, коді пырӧ. Да. «Агрокомплексас» пырӧны Сыктывкарский молочный завод, Сыктывкарса хлебокомбинат, Комиагролизинг, войвывсяньыс кӧ босьтам, Инта Приполярная, Абезь, Петрунь, сэні ёнджыкасӧ, дерт, кӧр видзысьяс, таланьӧсджык локтам, совхозъяс нин кутісны локны миян сэні, Палевицы, Нёбдино, Шойнаты, Сторожевское, ООО Сторожевское, Сыктывдинское Шошкаын, и медся уна, наверно, мӧс, сійӧ Южное, сійӧ Гуляшорын, Леткабокын, вот. Вот тайӧ став предприятиеясыс пырӧны «Агрокомплексӧ». Коркӧ пырӧлісны, сэтчӧ жӧ вӧлі и Зеленецкӧй вӧлі пырӧ аскадӧ, вот, и вӧлі пырӧ Сыктывкарский ликёроводочный завод. Найӧ хотя торйӧн ӧні колисны, государственнӧй предприятиеяс, но найӧ ӧні веськыда уджалӧны комитет имущества бердын быттьӧкӧ нин. А мый вылӧ тайӧ колӧ вӧчны, сы вӧсна мый ми кӧ видзӧдлам став предприятиеяс, ставыс коммерческӧй предприятие. И дерт, быд коммерческӧй предприятиелӧн сійӧ медся первойыс, сійӧ должен нажӧвитны сьӧм. Сьӧм медым вӧлі, и удж медым вӧлі йӧзыслӧн. И збыль кӧ висьтавны, зэв уна совхозъяс пырисны, кор ас кадӧ найӧ вӧліны банкротство дорын нин, банкротитӧн вӧлі. И сійӧ жӧ кӧ Нёбдиносӧ босьтны, да, сійӧ жӧ кӧ Шойнатысӧ босьтны. Вӧлі кад, кор вӧлі сьӧмсӧ оз сетны, кор вӧлі сьӧкыд и так далее. И сэки государство примитіс решение ас борд улӧ босьтны татшӧм предприятиеяссӧ, и медым пытшкӧсас гӧгӧрвоны, мый вӧчсьӧ, кыдзи уджалӧны и мыйӧн позьӧ отсавны, медым сиктса йӧзыслӧн вӧлі удж. Медым. Алексей Иванович, но ме видзӧда, мый тайӧ овмӧсъяс ыджыдӧсь. Сэні уджалӧны уна йӧз. Да. Абу ичӧтыс сэтчӧ эз пырны? Мыйла, Шойнатысӧ кӧ босьтны, сійӧ Сторожевскын, сэні этша йӧз уджалӧны, сэні 27 морт уджалӧны совхозас. Ага. Ме просто ог вӧлі тӧд, а мыйӧн эськӧ торъялӧ, шуам, да, сійӧ жӧ совхозъясыд, вот кодъяс пырисны сэтчӧ, да, и, шуам, частникъяслӧн овмӧсыс. Ага, мыйӧн торъялӧны, да. Сідзжӧ мӧс видзӧны, куканьяс видзӧны, сідзжӧ. А мыйла найӧ оз вермӧй пырны тіян овмӧсӧ? Налӧн ставыс лӧсьыд, ставыс бур, быд морт, вот коді сійӧ или тайӧ предприятие вылын уджалӧ, оз тырмы кутшӧмкӧ специалистъяс, оз тырмы кутшӧмкӧ сям. И зэв уна частнӧй предприятиеяс тупкысьӧны. Вот босьтам кӧ Пажгатӧ, да, неважӧн на вӧлі Пажгаын 200 саяс мӧс, лысьтан мӧскыс. Таво кежлӧ ни ӧтик морт, ни ӧтик мӧс эз коль, ставнысӧ начкисны, сійӧ частнӧй предприятие вӧлі. Вот. И эз вермыны найӧ мыйкӧ керны. Коді юраджык, шуам, да, и гӧгӧрвоӧны, мыйкӧ аслас оз артмы, кыдзи частниклӧн, найӧ, дерт, шыасьӧны и висьталӧны. Алексей Иванович, вот мыйсянь заводитам. Тэнӧ индісны сэтчӧ веськӧдлыны кор? Во да кык тӧлысь сайын. Во да кык тӧлысь. Позьӧ нин кутшӧмкӧ аддзыны вежсьӧмъяс. Да. Да, вот тэ локтін, мый тэ казялін? Но тэ тӧдан, мый ме морт нэмыс вӧлі бизнесын, и ме гӧгӧрвоа, мый бизнесас уджалӧны ӧти ног, а, шуам, политикаын сійӧ совершенно мӧд удж. И бизнесад колӧ гӧгӧрвоны, кыдзи рочьяс висьталӧны, расшитие узких мест. То есть, к примеру, ми кӧ босьтам любӧй предприятие, быдӧнлӧн кытӧнкӧ эм кутшӧмкӧ проблема. И кор ме гӧгӧрвоа, мый агрокомплекс мыйӧн занимайтчис водзвыв, вообще абу сійӧ уджыс, вообще мӧд удж. То есть вӧлі сідзи, мый совхозлӧн кӧ кутшӧмкӧ проблема, Нёбдино кӧ босьтам или Южнӧй кӧ босьтам, задачаыс вӧлі сэтшӧм, медым корсьны сьӧм, медым стрӧитны ферма, да, и медым выль вӧлі фермаяс, корсьны сьӧм, медым техника ньӧбны и так далее и тому подобное. Пытшкӧсас ёнасӧ вӧлі оз пырны, и ачыс директорыс места вылын вӧлі решайтӧ став проблемаяссӧ, кыдзи эм. Дерт жӧ, сійӧ колана тор, дерт жӧ, сійӧ сьӧмтӧгыд некытчӧ он вермы мыйкӧ керны, выль ферматӧ он вермы стрӧитны. Вот. Но медым пыдӧджык пырны и пытшкӧссяньыс гӧгӧрвоны, а кутшӧм могъяс налӧн и мыйӧн тэ верман отсавны, сэтшӧмыс эз вӧв. Ме дзик быдлаӧ пыра пытшкӧсас, быд мыйкӧясӧ. Но вӧліны кутшӧмкӧ системнӧй этія ошибкаяс ли? Системнӧй уджыс ачыс эз вӧв, то есть контрольыс эз вӧв. Ӧні миян, позьӧ шуны, агрокомплекс, ӧні ме кӧсъя, конечно, нимсӧ вежны, потому что вӧлі первойсяньыс, кор ме локті колян во, первой агрокомплекс, сэсся агрокомплекс улын вӧлі агрохолдинг, и вӧлі быттьӧкӧ нӧ кык структура, кодъяс пырӧны став предприятиеяс тайӧ кык структураас. Таво кежлӧ ми агрохолдингсӧ вӧчим, рочӧн кӧ, слияние кык предприятиеяслӧн, и колис кыш агрокомплекс. Но ме гӧгӧрвоа, кыдзи тэ пыжтӧ шуам, да, или катертӧ нимтан. Нимтан, да, сідзи сійӧ и мунас. А ме кӧ ӧні гӧгӧрвоа, мый агрокомплекс кӧ босьтны агрохолдинг, холдингыс нимыс ачыс быттьӧкӧ нӧ ыджыдджык. И вот менам ӧні мӧвп агрокомплекслӧн нимсӧ вежны и вӧчны Коми агрохолдинг. Вот сэки. Нӧшта ӧтчыдысь вежны ним. Да, да, да. Мый сійӧ сетӧ, но думайтан, сійӧ кутас бура. Сійӧ, да, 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 да. Ме лыддя, мый, потому что ми дзоньнас ӧні вежам. Водзынсӧ кӧ вӧлі мый. Совхозын кӧ босьтны Нёбдино, Шойнаты, ну, Сторожевск, да, потому что ООО «Сторожевск». И татӧн, шуам, бухгалтерия колӧ, да, кадръяс колӧ, отдел кадров колӧ, бухгалтерия нуӧдны, прамӧя татӧн колӧ отдел кадров, бухгалтерия нуӧдны и так далее. Татӧн юридический, татӧн юридический. Прамӧй бухгалтер, да, прамӧй отдел кадров, да? Да. И деревняад сійӧ. Зэв сьӧкыд, зэв уна вӧліны нарушениеяс, ми кор вӧчим сразу же, ме кор локті, ми заводитім вӧчны аудит. Бухгалтерский аудит вӧчим, гӧгӧрвоим, кытӧн кутшӧм сьӧкыдторъясыс, и вӧлі бухгалтериясӧ зэв уна предприятие вылын нуӧдӧны, кыдзи шуӧны, пидзӧс вылын. Даже 1С-ка эз вӧвлы, а талунъя лун кежлӧ сэтшӧмыс оз нин позь. Дерт жӧ, сійӧ кадръяс, кодъяс эмӧсь места вылын уже и мыйкӧ арлыдаӧсь нин, и дерт жӧ, 1С-касӧ налы сьӧкыдджык, сы вӧсна ме первой мый босьтчи, сійӧ ӧтувті бухгалтериясӧ быттьӧкӧ нӧ миян агрокомплекс улын. И ӧні асьныс директоръяс гӧгӧрвоӧны, мый кор налӧн бухгалтер прамӧй и ён, и кор нуӧдчӧ ставыс 1С-каӧн, сійӧ аслыд жӧ и кокньыдджык любӧй отчёт вӧчны, отчётъяс Минсельхозӧ, налоговӧй и так далее и тому подобное. Сідзкӧ тэ заводитін сэтшӧм, мый босьтін ас вылад кутшӧмкӧ функцияяс? Дзик ас вылӧ эг босьт, а специалистъяслы сеті, кодъяс долженӧсь тайӧн занимайтчыны. Ачым ме абу бухгалтер, сы вӧсна быд морт, ме абу Да, ме шуа, тэнад агрокомплекс, да, да, да. Сідзжӧ ми босьтім юридическӧй отдел босьтім, и ӧні став директорыс, первой медым кутшӧмкӧ договор кырымавны кодкӧдкӧ, первой мӧдӧдӧны юристлы, юрист ставсӧ видлалӧ, потому что зэв уна вӧлі, ну, неправильнӧй документъяс вӧлі кырымалӧмаӧсь, вот, и сэні пеняяс зэв уна вӧліны и так далее и тому подобное. Ӧні миян ставыс уже централизуйтӧма, и став директорыс гӧгӧрвоӧ, мый тайӧ бур тор. То есть страхуйтан. Асьнысӧ, наяссӧ жӧ, да. Потому что зэв уна вӧлі судъяс, кор кырымалісны документъяс, ӧтик донысь ньӧбисны, кутшӧмкӧ сэні плёнка жӧ сійӧс босьтам, да. И сійӧ жӧ дон вылӧ. Плёнка. Плёнка тэ. Парник вӧчны. Абу, кодӧс турунтӧ гартӧны. А, ну, ну. Вот. И сразу эз вермыны мынтысьнысӧ, и на вылӧ судӧ сетӧны, и сы мында жӧ сьӧм пеняяс вылӧ кӧсйӧны налысь кыскыны. И, естественно, сійӧ неправильнӧ вӧлі, неграмотнӧ кырымалӧма документъяс, а договорас шуӧма, мый зэв ыджыд процентъяс быд лун, мый тэ он мынты, тэныд вывті начисляйтчӧ. Таысь меным и мунім, татшӧмыс ӧні абу, ӧні ставыс чёткӧ, прозрачнӧ и гӧгӧрвоана. Вот. Мӧдтор кӧ, кор ме пырӧдчи сэтчӧ, ме гӧгӧрвои. Вот сійӧ жӧ примерсӧ босьтам, да, плёнкасӧ, кодӧс турунсӧ гартӧны, бара висьтала. Да, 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 да. Оз парник. Мӧдӧдзыс воӧ жӧ, сёрниыс, гашкӧ. Вот. И совхоз, сійӧ жӧ, мен пример зэв ёна кажитчӧ Сторожевск да Нёбдино, мыйла. На костын 15 километра всего. Ага. Вот. И найӧ матынӧсь. И вӧлі кыдзи артмӧ. И сійӧ дзик став совхозыс вӧлі. Сторожевск кыдысь, кодлысь тӧдӧ, сылысь и ньӧбӧ, поставщикъясыслысь. Нёбдино кодлысь мый тӧдӧ, сылысь ньӧбӧ. Южное кодлысь тӧдӧ, сылысь ньӧбӧ. Ме кор гӧгӧрвои, мый Сторожевсклы этшаник колӧ, Нёбдинолы унджык, и кор ми лыддим, мый миян общий объёмыс зэв ыджыд артмӧ, ме гӧгӧрвои, мый колӧ уджавны объёмъясӧн. И дерт жӧ, ме став объёмсӧ тадзи чукӧрті ас киӧ, ӧтик поставщиклы, мӧд поставщиклы, оптовӧй, оптовӧй, да. Ыджыд объёмъяс. Да, да. И дерт, и ценасӧ ми чинтім сразу 30 процент вылӧ. 30 процент тадзи позьӧ вӧчны? Да, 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 потому что быдӧн кӧсйӧ мыйкӧ керны. И практически ми босьтім цена производительлӧн кодь, только доставкаяс артмис. Вот. Сідзжӧ дизтопливо кузя. И таво кежлӧ миян уна вежсьӧмъяс лоӧны, миянлы колӧ и восьтыны отдел закупок, босьтам кӧ молзавод, хлебокомбинат, мый артмӧ, мыйта найӧ видзӧны бумаг. Но бумагсӧ, да, вот А4, просто, или канцелярия. Вот татшӧм. Да, татшӧмсӧ. Сійӧ вот кымын накладнӧй петӧ, кымын мыйкӧ документ. Сійӧ тоже арталанныд? А кыдз нӧ мӧд ног? И сійӧ кӧ тэ ньӧбан, но сійӧ, вот, босьтан став объёмсӧ, и тэ гӧгӧрвоан, мый тэнад зэв ыджыд объёмъясыс. Южнӧй сійӧ жӧ, совхозъяс ньӧбӧны, ставныс. И вот тэ тайӧ ӧтик объёмӧн уже петан быд поставщик вылӧ. И кутан висьтавны, мый вот миян татшӧм объём, коді этшаджык сьӧм сетас, сійӧ жӧ канцелярия вылӧ, сійӧ жӧ бумага вылӧ. То есть ме просто пример приведита. Да, да, да. Вот. А тайӧ вот босьтны кӧ дзик став совхозъяслысь, а кымын ми вый тракторъяс вылӧ ньӧбам, водзынсӧ кӧ босьтан, выйсӧ, Ломтас мавтас, ага. Да, да, ну, сійӧ мыйкӧ, тракторъяслы. Да, да, да. Вот, быдсяма запчастьяссӧ и так далее. И кор тэ кутан бара уже петкӧдны не просто ӧтнас совхоз кытыськӧ мыйкӧ ньӧбӧ, а уже объёмӧн, уже мӧд совершенно ценаяс лоӧны. Вот. Сэсся талунъя лун кежлӧ корсьны зэв прамӧй, зэв бур ветеринарнӧй врач или зоотехник, или агроном сиктӧ зэв сьӧкыд. И ме ӧні аддза, мый колӧ вӧчны отдел животноводства агрокомплекс бердын. Ӧні весиг тэ ФАП восьтасны, а фельдшерсӧ оз аддзыны, да? Да, да. Кутшӧм нин сэні зоотехникӧс корсьны, да. Да, и задачаыс мый, вот тайӧ отделыс должен как раз и вӧчны животноводческий аудит, эм бухгалтерский аудит, эм животноводческий аудит. Мый, кутшӧм проблема мӧсъяслӧн, кутшӧм первойӧн колӧ лӧсьӧдны, гашкӧ, мыйкӧ оз сідзи вердны, туруныс лёкджык, кутшӧм витаминъяс, ми век сдайтам турунсӧ мыйкӧ вылӧ, экспертиза вылӧ. И сэні петкӧдлӧ, кымын тэнад ва, кымын тэнад кутшӧмкӧ витаминъяс, а колян во ӧд вӧлі зэв кос поводдяыс. Препарируйтанныд турунсӧ тшӧтш. Да. Бур. Алексей Иванович, миянлы колӧ неыджыд кост вӧчны, медым петкӧдлыны реклама, а нӧшта сэтчӧдз ме кӧсъя шуны, мый миян экран вылын эм QR-код, кодӧс ті верманныд сканируйтны и пырны миян «Юрганлӧн» лист бок вылӧ да ыстыны ассьыныд комментарийяс. Нӧшта на WhatsApp номерсӧ эм. Пользуйтчӧй, юасьӧй. А ӧні реклама. «Ми тані олам» программа веськыд эфирын. Талун миян студияын гӧсть Алексей Иванович Габов, «Агрокомплекс» акционернӧй котырлӧн генеральнӧй директор. Ме туйда тіянлы нӧшта ӧтчыдысь. А ещӧ туйда сы йылысь, мый миян эм экран вылын QR-код, кодӧс ті верманныд сканируйтны да пырны «Юрганлӧн» контакт лист бок вылӧ. И ыстыны ассьыныд юалӧм либӧ комментарий кольны. И эм ещӧ WhatsApp-лӧн номер, сідзжӧ позьӧ ыстыны миянлы юалӧм. Но ӧні кутам неуна ветньӧдны миянлы сёрнинымӧс, да, йӧзыс мый юасьӧны. Йӧзыс стӧча юасьӧны, налӧн сӧмын эм магазин, кытчӧ найӧ локтӧны и мыйкӧ аддзӧны, да, и вот чужӧны юалӧмъяс. Шуам, мыйла пӧ Кировскӧй, Екатерина Модянова юасьӧ. Мыйла Кировскӧй йӧв донтӧмджык Белая Полянаысь, кӧть Кировсянь колӧ на вайны? А давайте реально разберитчам. Кировын некутшӧм севернӧй абу. Северный коэффициент йӧзыслы и так далее и тому подобное. Миян эм северный коэффициент, северный и районный коэффициенты. Миян Киров серти унджык колӧ мынтыны налог. Миян Киров серти колӧ унджык мынтыны шоныдсьыс. Сійӧ жӧ став коммуналкасӧ. Тӧлыс кузьджык и кӧдзыдджык. Да, да. И дерт жӧ, молзаводсӧ кӧ босьтам, себестоимость молзаводыслысь кӧ босьтам, кутшӧм Кировын и кутшӧм Сыктывкарын. Вот сійӧс вайӧмсӧ кокниджык вайны татчӧ фураӧн. Вот. И лоас донтӧмджык. Нежели став налогсӧ мынтыны, а ті ведь тӧданныд, мый Кировскӧй молзавод, сэні абу стопроцентнӧй, вот прямо стопроцентнӧй йӧв. Сэні всё равно, сэні всё равно эм кутшӧмкӧ порошок и так далее. А миян сэтӧн экологически чистӧй, и татӧн дзик некутшӧм содтӧдъяс йӧлыслӧн абу. Вот босьтны кӧ сійӧ жӧ, вот пиджактӧ тэнчи, да? Эм пиджак 100 рублей. Дона, а тайӧ донтӧм. Да, да, да. Эм дона, эм донтӧм. А мыйла, вроде бы ӧти жӧ сійӧ, да? Но ӧтикыс верман тэн овлыны зэв дыр, а мӧдыс тэнад киссясыд. Да, но ми тан ог вермӧй некодӧс лёкӧдны. Ог лёкӧдны, да. Увтыртны, сы вӧсна мый тадз тэ Менам, лично менам. Тадз тэ лыддян. Да, да, да. Тэ, дерт, он вермы тӧдны, кӧні Кировас сорасъясыс йӧлас эм, а кӧні абу. Да, шуам, тэ эн сійӧ препарируй. Да, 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 экспертиза. Ну, но тэ тӧдан аслад йӧвтӧ. Ме тӧда, мый миян экологически чистӧй. И мый нинӧм оз содтыны, мый став натуральнӧйыс, тэ асьныд гӧгӧрвоанныд, сійӧ донаджык. Забыль, а выйыс донтӧм тіянлӧн, Прилузьеысь кодӧс ті ваянныд гуляшорсьыд, да? И выйыс чӧскыд. Сійӧ збыль. И ме сійӧ ньӧбла. Ну, зэв бур. Тайӧ реклама лоӧ, да? Но збыль, ме сійӧ ньӧбла мукӧддырйиыс. И частӧ кодь. Видзӧдлы. А нӧшта кӧсъя юавны, вот тані, вот юасьӧны. Кор пӧ кутам сёйны прамӧй вый. А ме сӧмын на ӧні ошкы, мый миян прамӧй вый. А мӧсъясыс эмӧсь на сиктъясас? Ме помнита, вот челядьдырйи вӧлі быдлаын сиктъясын мӧсъяс. И йӧзыс видзӧны вӧлі, и вӧліны кутшӧмкӧ овмӧсъяс, кӧні мӧсъяс вӧліны. А йӧлыс эм на магазинын, а мӧсъястӧ ме ёнасӧ ог аддзы. Или тайӧ тырмымӧн, вот мый миян эм? Нет, збыль кӧ висьтавны, талунъя лун кежлӧ молзавод уджалӧ сӧмын 60 процент вылӧ. То есть загрузкаыс молзаводыслӧн быттьӧкӧ на. Сідзкӧ, йӧлыс оз тырмы, да, мощностьыс тырмӧ, а йӧлыс оз тырмы. Ага. Вот, сы вӧсна мый лэччысьӧны, асьныд тӧданныд, мый сьӧкыд мӧсъяс медым видзны, и миян, вот кыдзи ме висьталі нин, поводдяыс оз век, 19-ӧд воас зэрыс кузяла векӧтӧрӧ, и пуктысьны он вӧлі вермы, турунсӧ пуктыны. Ну, тэ жӧ плёнкаӧн гартанныд. Ну, а мый сійӧ, сійӧ всё равно колӧ мыйкӧ, прамӧй поводдя. Сійӧ тракторъяс сибдӧны ставыс. А колян во вӧлі, наоборот, кос ставыс, ставыс косьмис, туруныс муртса петіс, а уже сразу косьмис прямо му вылас. И тэ ведь он удит дзик ставсӧ ӧтув вӧчнысӧ. Вот, сы вӧсна, конечно, эм сьӧкыдторъясыс, и всё равно тэ видлы сиктад корсьны бур трактористъястӧ, бур сійӧ жӧ дояркаяссӧ и так далее и тому подобное. Но эм кӧ кутшӧмкӧ дефицит, да, ну, йӧлыс оз тырмы. Абу татшӧм мог, мед вайны бокысь? А вӧлі сэтшӧмыс. Ме просто аддзывла, вот, ме ола сэні, туй бокас, и аддзывла, ветлӧдлӧны югыд бакъяса. Тайӧ молзаводлӧн? Да, да. Да, да. Кытчӧкӧ, ог тӧд, кытчӧдз мунӧны збыль. Найӧ вайӧны быдласянь, или Южнӧйлысь босьтӧны тшӧтш, и мунӧны вообще Архангельскысь босьтӧны, да, да, да. Архангельскӧй, а ӧні архангельскӧйяслы сэтӧн сетісны, ну, шуам, бурджык условия, москвичьяс ньӧбисны ыджыд завод, Вимбельдан сяма, кӧнкӧ Вологдаын, и найӧ мунісны сэтчӧ. Вот. Ми, дерт жӧ, сэтшӧм ценасӧ ог вермы, ми абу Вимблдон, абу сэтшӧм мыйкӧяс, ёнӧсь и так далее и тому подобное. Вот. Поэтому эм сэтшӧм, то есть практикаыс эм, кор ми мӧд регионысь вӧлі ньӧбам. Ӧні задачаыс миян мӧдӧн сулалӧ, медым сійӧ совхозъяс, кодъяс эмӧсь, медым пытшкӧсас гӧгӧрвоны, кыдзи йӧвсӧ ыждӧдны и качествосӧ. Потому что ачыд гӧгӧрвоан, кор тэнад жирностьыд лоас мыйкӧ. Ме гӧгӧрвоа, та ради мый вӧчсьӧ? Та ради, во-первых, турун кузя. Во-вторых, туруныд кӧ лёк, сы кузя колӧ тэныд содтӧд ньӧбны мӧд пӧлӧс и прамӧй. Сійӧ жӧ, да, комбикорм сійӧс колӧ, вердны колӧ мӧд ногаджык. Сійӧ видзӧдлан, некор сэтшӧмыс эз вӧв профессия, кыдзи мӧсъяслӧн ортопед. Вот. Медым налысь гыжъяссӧ тшӧтшӧдны, медым ухаживайтны. Мый ради сійӧ вӧчӧ? А водзын тэ ведь вӧлі мӧсъясыд ставныд гуляйтӧны гожӧмнад. И найӧ вӧлі чышкӧны асьнысӧ гыжъяссӧ, быттьӧкӧ нӧ. А ӧні став мӧсъясыс сулалӧны во чӧж. Налӧн быдмӧ. Ферма, налӧн быдмӧ, налӧн сэсся язваяс лоӧны, налӧн сэсся висьмӧны кокъясыс, йӧлсӧ этшаджык кутӧны сетны, и найӧ доймӧ. И даже сэтшӧм ӧні профессия, вот ӧні ми тайӧн займитчим. То есть зэв уна тор, кытчӧ колӧ пырӧдчыны и мӧсъяс бӧрся ухаживайтны. Сійӧ кыдзи кага вӧснад. Кагатӧ кӧ лёка вердан, сійӧ и йӧвтӧ мыйкӧ, и слабӧйджык лоас. Кутшӧма весьшӧ серпасыс фермеръяс вылын. Да. Йӧзыс гижасьӧны, ме тэд кута лыддьыны. Да, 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 да. Мукӧдас, но ме збыль ог тӧд, мый тэ вочавидзан. А збыль ли, мый Кировысь йӧлсӧ вайӧны Комиӧ да тані нин сэсся пакетъясӧ кисьталӧны? Но тайӧ вот ми... Ну, тайӧ абу, не, не, не. Тайӧ, татшӧмыс, в принципе, оз вермы лоны, сы вӧсна мый кыдзи тэ пакетас Кировысь ваян да пакетӧ татчӧ кисьталан. Ну, сійӧ нереально, во-первых. Нет, асьсӧ, кыдзи ме висьтала, мый мӧс ферма вылысь кор ньӧбӧны. Да, да, да. Сійӧ, да, то есть вот босьтам кӧ, но Кировысь нинӧм оз вайны. Архангельскысь. А ми только, да, вайлам вӧлі Архангельскысь, кор вӧлі вообще йӧлыс оз тырмы. А медым вайны кутшӧмкӧ уже пастеризованнӧй йӧв татчӧ, и татӧн мед кодкӧ уже кутшӧмкӧ кӧнкӧ кисьталіс. Но буракӧ, найӧ ульӧ вылысь сёрнитӧны, кодӧс вайӧны. Да, бӧчкаясӧн. Да, да. Но ме верма висьтавны, мый быд мыйкӧ машина, коді локтӧ, сэні сэтшӧм чорыд экспертиза нуӧдӧны быд йӧвсӧ. И вӧліны сэтшӧм торъяс, кор йӧлыс кӧ лёк локтіс, сійӧ бӧр нуӧны. И сійӧ уже вердӧны куканьяслы. Ого. Да, потому что тэ сійӧс, он, сэтшӧмъяс вӧліны. Видзӧдлы, став йӧзыс, ну, кодъяс ӧні кывзӧны, шуам, да, и кодъяс оз кывзыны та передачасӧ, наверное, налӧн эм юалӧмыс, кыв вылас налӧн ӧшалӧ сійӧ. Ме сійӧ тэд озвучита, рочӧн шуан, озвучита, да. Висьтала. Пальма вый используйтчӧ кӧнкӧ? Ты что, миян некытӧн оз. Миян 100% некытӧн. Ме тэн только что висьтала. Мый миян экологически. Синмӧ веськыда. Вот веськыда висьтала синмад. Мый юрбитна, вот юрбита. Всё. Став аргументыс. Миян молзавод экологически. Видзӧдлы, но то, нӧшта висьталін, мый тіян централизованнӧй закупкаяс вӧчӧны, да, шуам, мед донтӧмджыка сійӧ вӧлі. А вот магазинӧ пырӧ, ӧти магазин, шуам, Белая Поляна, мӧд магазинын, шуам, Пригороднӧйлӧн, либӧ этіядлӧн, Южнӧйыдлӧн, да, мыйла сійӧ абу ӧтилаын, вот, мыйла сійӧ разнӧй точкаясын. Ну, во-первых, вай босьтам Пригороднӧйсӧ, да, Пригороднӧй став лун кежлӧ сійӧ частное предприятие. Но бур, а вот Южнӧй, да, например, Белая Поляна. Да, татӧн эм, конечно, ме первойсяньыс кор локті, ме вӧлі ог гӧгӧрво, мыйла сійӧ вӧлі сідзи вӧчӧмаӧсь. Но, конечно, кӧсйисны, вот представить, да, босьтам Луздор район. Да. Луздор районын школаясӧ, садикъясӧ быдлаӧ вайӧны йӧв. Вермӧны вайны Южнӧйлысь, вермӧны вайны мыйкӧлысь, Кировлысь, Белая Поляна. И кор кык государственнӧй предприятие ас костаныс заводитӧ зыксьыны, коді татчӧ кутас поставляйтны, сійӧ, дерт, неправильнӧ. Вот. И талунъя лун кежлӧ задачаыс вӧчны, медым, да, мед вӧлі сэні переработка, сиктас быттьӧкӧ нӧ, гуляшорӧн. Но ме аддза ньӧжйӧникӧн мукӧдтор вежыштны. Вот босьтам кӧ вятушкасӧ, тэ вятушкаас верман пачкаас улысас видзӧдлыны. Вермас лоны ӧти производитель, а вятушкаяслӧн вермас лоны мӧд производитель. А сӧмын бренд, да, производитель разный, а бренд ӧтик сиктын вермӧны вӧчны или мӧд сиктын вӧчӧны. Сідзжӧ менам сэтшӧм видзӧдлас, мый Белая Поляна, ми не долженӧсь ас костаным конкурируйтны. Вот босьтам птицефабрика Зеленецкӧй и птицефабрика Интинскӧй. Коді абу нин талунъя лун кежлӧ и коді киссис. Ми ас костаным кор конкурируйтам, ӧта-мӧднымӧс кӧсъям, ну, шуам, падмӧдам, да, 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 и сійӧ неправильно. Конечно. А кор лоас, менам пока видзӧдлас, тайӧ пока абу стопроцентное решение, мый Белая Поляна кор лоас, ну, производство Гуляшор и Белая Поляна Сыктывкар, к примеру. Сэки сэтшӧмыс оз ло. Бур. То дженьы юалӧмъяс. Ижмаын пӧ, Нина Попова гижӧ, Ижмӧ Диюрско-Молоковский сад, но Диюрскӧй йӧв шоммӧ пӧ мӧд луннас нин, мыйла. Ме бара ог тӧд, ме Диюрад ог уджав. Абу тэнад, абу тэнад овмӧс, да. Ме ог тӧд, мыйла. Ӧні пӧ кутшӧм условияяс фермаясын уджалысьяслы, кутшӧм зарплата, тырмӧны оз йӧз? Значит, гожӧмнас кодъяс трактористъяс уджалӧны, налӧн 70 тысяча. Мыйта? 70. Ёна вежсьӧ. 70-ӧдз, да, 70-ӧдз сиктъясын. Вот. Кор гожӧмна, тӧвнас, дерт, этшаджык, потому что гожӧмнад ведь колӧ ёнджыка, ёнджыка уджавны. Сэні переработкаяс серти да мый да. Йӧзыс, конечно, оз тырмыны, но талунъя лун кежлӧ технологияяс, сійӧ жӧ роботъяссӧ кӧ пуктӧны, сійӧ сетӧ этшаджык йӧзӧн унджык йӧв мыйкӧ керны, вӧчны. Но проблемаыс сыын, мый колӧ сы вылӧ зэв уна сьӧм. Миян зэв сьӧкыдӧны фермаясыслӧн, босьтам кӧ Палевицы. Палевицас колӧ выль стрӧитны ферма. Зэв уна сьӧм сы вылӧ стрӧйка вылас колӧ корсьны. Кытысь корсьны? Сійӧ как раз менам проблема, и кыдзи мый, мый. А эм кутшӧмкӧ льготнӧй кредитование, гашкӧ, лизинг, гашкӧ, ещӧ мыйкӧ? Льготнӧй кредитъясыс вӧліны, ӧні ми виччысям, значит, мый утвердитасны всё-таки кутшӧмкӧ, потому что Россельхозбанкӧд ми ёнджыкасӧ уджалам. Вот. И налӧн бюджетсӧ таво кежлас долженӧсь примитны, Москва налы лэдзны, кутшӧм лоас кредит. Но пока вот таво кежлас быттьӧкӧ на абу. Субсидияяс эмӧсь Минсельхозлӧн, субсидия эм, грантъяс Минсельхозлӧн, и вот коді частник кӧсйӧ мыйӧнкӧ займитчыны, вспомнит, кымын ыж миян водзынсӧ быдӧнлӧн, да. Мыйла оз позь сідзжӧ гижны грант, сідзжӧ пырӧдчыны, Минсельхозсянь кутшӧмкӧ содтӧд сьӧм босьтны. А йӧвсӧ, йӧвлӧн кӧ занимайтчан, сэні быд тӧлысь мунӧ субсидия йӧв вылӧ. Сизим шайт. Алексей Иванович, дерт, позьӧ нӧшта на сёрнитны, миян кольӧны юалӧмъяс, кодъяс вылӧ ми эг на вочавидзӧй, но кадыс миян бырӧ, ме аттьӧала, мый волін миян студияӧ и висьтасин. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы, став бурсӧ, давайте локтӧй сиктӧ, йӧзыс оз тырмыны. Уджалӧй. Виччысям тіянӧс. Да, да, да. Аттьӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі «Агрокомплекс» акционернӧй котырлӧн генеральнӧй директор Алексей Иванович Габов. Аддзысьлам аски. Тіянкӧд.